Let's go. Let's go. Du coup, j'ai pas spoilé ouvrir Mario Maker, mais... Pas Mario Maker. C'est officiel. Je sais pas. You didn't have to cut me off. Let's go. Je me suis coincé. You stupid. They're not. What's 9 plus 10? 21. You stupid. Je vais pas tester énormément sur le jeu là. Mais on va tester le compliqué sans le faire. Celui-là il est bien. Oh là là, la tête de sa mère, putain. Qu'est-ce qui se passe, Dad? Non, tape pas contre le mur, gros. Pour 10 000 là, gros, il pouvait atterrir, il faut se flèche sur ma tête.
Ça atterrisse pile sur ma tête, c'est fou ça. Je suis en train de me baver dessus sur mon propre niveau. J'en ai marre.